Neupeugah bak Abrahah meulalu siôn surat, "Hai Abrahah, gata jameun bandua lôn utus u nanggroe Yaman untuk prang Zunuwas. Lheueh nyan lôn lantik gata bandua supaya jeuet keu raja i nanggroe Yaman. Pakon jinoe ka tameulhö bandua seuhingga Aryat ka maté ka hana lé? Peue nyang droe keulakukan? Mulai uroe nyoe kumeusumpah deumi Tuhan," kheun Raja Najasyi, "akan lôn gilho-gilho nanggroe Yaman, akan kugilho-gilho ulée-ulée kah, ôk-ôk kah, ubena nyang na bak kah, mandum kugilho," kheun Raja Najasyi nyang ban deungoe. Kirém teuk surat ibaca lé Abrahah, meutot-tot Abrahah. Peue jeuet meutot-tot? Kareuna ka geumeusumpah. Lam ulée Abrahah kiban cara supaya sumpah nyoe glah, meunyoe han glah sumpah, ka maté geugilho. Teuingat Abrahah nyoe cara ureuëng. Maka jih ladôm na ureuëng lam gampông carông, tapi akai lagée Abrahah. Ikalon lé Abrahah kiban cara nyoe supaya Raja Najasyi hana beungéh keu tanyoe. Meuipeulaku teuk, icok tanoh Yaman saboh reugam, ikoh ôk nyang na bak ubun-ubun Abrahah, icok ipeusapat iboh lam saboh plastik peuti meunyoe basa tanyoe. Ikirém teuk siôn surat, bak surat nyan ikheun lé Abrahah, "Wahai tuanku Raja Najasyi, bék beungéh keu lôn, ka lheueh lôn poh Aryat. Ka lheueh lôn poh Aryat, bék beungéh neuh keu lôn. Walaupun droeneuh ka lheueh neumeusumpah, maka tulông neupeuglah sumpah droeneuh. Neupeugah neuneuk gilho-gilho tanoh Yaman, nyoe pat ka lheueh kukirém saboh reugam. Neuneuk gilho ôk lôn, nyoe ôk-ôk ka lheueh kucok lhée krek gilho untuk peuglah sumpah. Hai Raja Najasyi, bék beungéh droeneuh keu lôn, pakon? Akan lôn bi hadiah keu droeneuh. Peue hadiah? Akan lôn peugöt saboh gereja paleng rayeuk inoe i nanggroe Yaman." Kirém teuk keudeh, geubaca lé Raja Najasyi, luar biasa, memang negosiasi Abrahah luar biasa. Geugilho-gilho tanoh nyan, geucok ôk geupeusapat geugilho, ka seuleusai daripada sumpah Raja Najasyi bak masa nyan. Lheueh nyan seunang até geuh, pakon seunang até? Kareuna Abrahah ipeugöt saboh gereja nyang amat luar biasa mewah, meugah luar biasa di nanggroe Yaman. Geuboh nan gereja nyan Qulais. Pakon geuboh nan Qulais? Kareuna Qalansuwah. Meunyoe tapakèk peci, meunyoe tapakèk tupi, ta-eu gereja nyan, seuakan-akan rhot tupi nyang na bak ulée teuh. Óh ta-eu tajangak keudeh wateueh, hab tajangak keudeh wateueh, peci nyang na bak ulée rhot keunoe u yup. Nyan ban manyang, nyan ban raya daripada gereja nyang ipeugöt i Yaman lé Raja Abrahah untuk dipersembahkan kepada Raja Najasyi nyang na di Habasyah. Lheueh ipeugöt, ka lagak, ka lheueh mandum luar biasa, ikheun lé Raja Abrahah, "Pengumuman kepada seluruh rakyat Yaman nyang na di nanggroe Yaman, mulai uroe nyoe taresmikan gereja Qulais. Dan mulai uroe nyoe bék jak-jak lé keudeh u Arab." Kareuna meunoe koh ceurita beuôt. I Arab ka na Ka'bah i Meukah. Ka'bah nyoe dipeugöt lé ureuëng untuk ibadah tawaf. Iji meunoe jih, asai ka ramé ureuëng biasa ka le ureuëng meukat. Watée le ureuëng meukat, tumbuh ekonomi inan. Le ureuëng meukat, hab lahé ureuëng kaya. Na ureuëng meukat, lahé lom ureuëng kaya. Beungéh hi Abrahah rupa jih, le that ureuëng Yaman jak ibadat keudeh bak Ka'bah Baitullah nyang na di Meukah. Sehingga kareuna ramé that ureuëng ideh bak Ka'bah, peue sabab? Ureuëng i nanggroe Yaman, ekonomi inoe Yaman hana udeb, kareuna udeb iparamé ureuëng i Ka'bah Baitullah. Maka ikheun lé Raja Abrahah, "Mulai uroe nyoe, mulai detik nyoe, ubena ureuëng Yaman hanjeuet jak lé keudeh u Ka'bah Meukah, bila seandainya keuneuk ibadah, nyoe pat ka lheueh kupeugöt gereja ubé raya, maka inoe teumpat ibadah." Watée geudeungoe peungumuman nyan, meubeungéh teuh awak Arab. Deugeh awak Arab, oh, ka kon buet. Di antara nyang beungéh geupeugöt lam riwayat geuboh nan Zunnafar. Geupakat teuk tim dan pasukan lé Zunnafar nyan untuk talawan akan reuncana Abrahah. Na riwayat geupeugah, peureté Zunnafar dan kawan-kawan hab jak u nanggroe Yaman ipeureuloh tu, geupeureuloh ubena gereja-gereja i dalam mandum geupeureuloh. Riwayat nyang laén geupeugah itot gereja nyan. Hab tutong gereja, meubeungéh teuk Abrahah, meutamah deuge. Ikheun lé Abrahah, "Nyoe pasti awak Arab nyang tot, hana mungken awak Krueng Simpo. Nyoe awak Arab nyang tot, hana mungken awak Krueng Simpo, hana mungken ureuëng-ureuëng laén, hana mungken ureuëng Yaman, karena nyang beungéh that-that terhadap gereja nyoe adalah ureuëng Arab." Nyan keuh seujak nyan disusun reuncana. Peue reuncana? Reuncana untuk peuanco Ka'bah, lagée awaknyan jipeuanco gereja nyang na di nanggroe Yaman. Siap teuk pasukan, di antara pasukan, pasukan gajah. Padum boh gajah? Na nyang peugah gajah saboh, na nyang peugah dua boh, na nyang peugah peuet boh, na nyang peugah lapan boh, na nyang peugah 10 boh, na nyang peugah 12 boh. Nyan bék tajak meudawa masalah jumlah gajah tanyoe inoe. Na gajah nyang paleng rayeuk, gajah nyang paleng rayeuk geuboh nan Mahmud. Ya, gajah paleng rayeuk Mahmud. Kon mandum Mahmud gajah. Tapi keubeutulan gajah nyang paleng rayeuk atra Abrahah Mahmud. Boh nan nyang kalon, igob nan gajah lagak. Itanyoe nan aneuk teuh meusyokoloh. Watée tatanyong, "Dek, siapa namanya?" "Ronaldo." "Kah soe nan?" "Robinho." "Kah soe nan?" "Lee Min Ho." "Kah soe nan?" "Beko." "Kah soe nan?" "Rejoice." "Kah soe nan?" "Ambulance." "Kah soe nan?" "Escudo." Nan sampo, nan moto, keu aneuk tanyoe mandum. Bahkan nyang leubeh canggih lawét nyoe tatanyong, "Dek, soe nan?" "JJ." Nama lengkap? JJ Slebew. Jih saboh teuk soe nan? Roy. Ma lagée-lagée nyan nan ureuëng. Man kan jeuet keu persoalan nyang lagée-lagée nyan. Pat gajah Mahmud nan. Nyoe lakée meuah nyang nan-nan Mahmud. Kon lôn kheun keudroe nyoe nyang na bak-bak video kadang tu keuneuk nyoe ka keu-keu kon. Nyoe ku keu gajah Abrahah peugah. Maka deungoe cerita dari awai sampai habéh. Bah teuk gajah, Teungku meutuwah nyang mubahgia, gajah nyan hantom geukalon lé ureuëng Arab. Karena hana keubiasaan ureuëng Arab kalon gajah. Nyang na gajah i pat Yaman, i Arab hantom pernah kalon gajah. Meunyoe i Aceh ka sering that ureuëng eu gajah. Empai Seulawah dum gajah, empai Takengon malah gajah putih na. I Jawa na gajah mada. Nyoe ubena dum gajah. Bahkan pat di Aceh Utara na peunyakét lom, kaki gajah. Ureuëng tapi kaki geuh gajah. Arti jih raya kaki. Peunyakét, tameulakée ubak gah puléh. Peue nyang taneuk peugah bahwa ya geuh ureuëng Arab dan kalon gajah, pakon hantom geu-eu. Hantom geu-eu, ya geuteuk. Iba pasukan. Nyan ka geudeungoe beurita keudeh, akan trok Abraham tu ya peuanco Ka'bah. Gajah 12 boh. Ribuan pasukan di likot. Gajah nyang paléng raya nyan iék Abrahah watée deungon singgasananya. Poh teuh gajah, jak gajah. Maraya that su ka teungku? Gajah. Raya tapak. Raya tapak, raya su. Kon lagée aneuk miet jak. Meuceungklot ijak. Nyang likot, Teungku! Abrahah bak teungoh ngon gajah. Sabab jih meunan peumimpin jameun cit meunan. Bak teungoh, ada ipoh-ipoh prajurit ilée. Masalah bos untuk meunyoe gila-gila hai talawan lé taplueng. Bos teutap likot. Ukeue, ukeue. Shh, mandum ukeue keudeh. Yo, yo, dia awaknyan pih yo, dia ipoh. Jak gajah. Meuuroe-uroe, meuminggu-minggu, jak gajah. Sehingga Abrahah nyoe tiep jalan ijak, asai na ikalon makanan, asai na ikalon binatang, mandum icok. Nyan peureuté awak nyoe awai ka? Nyoe lakée meuah, awak nyoe nyang meutuji kan tho keudroe. Ikalon manok, hah, drop. Culok olahraga. Sangkot bak iku gajah. Jak lom. Kebiri, ikat, ikot, tarék likot. Bak iku gajah. Kaméng, tarék, Peusapat mandum likot. Pokok jih gajah ék-ék teubiet bèk tarék nyan. Sehingga troh lah bak saboh gampông. Gampông nyan ka troh ngon Makkah. Peue nan gampông nyan geuboh lam riwayat Makmas. Watèe troh keunan, ikheun lé Abrahah, "Hai seuluruh pasukan-pasukan lôn, malam nyoe geutanyoe éh inoe, gajah tapeuduek inoe, ubena prajurit tinggai inoe. Lôn malam nyoe lôn éh inoe. Karena singoh suboh akan taseurang Ka'bah Baitullah, tapeuancô lagèe awaknyan jipeuancô gereja tanyoe." Éh teuk inan bak saboh gampông, geuboh nan gampông Makmas. Watèe malam, ikheun lom bak aneuk buah, "Hei, ho aneuk buah lôn kah? Ha, peusapat keunoe mandum. Ha, ci jak kalon ilèe awak-awak Meukah. Jak kalon unta-unta awak Meukah peue na, meunyoe na peusapat ba keunoe. Ba keunoe, meunyoe na peusapat ba keunoe." Ya mita teuk. Imita ikeulileng, ikalon, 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 ikeulileng, bah ikeulileng meureumpok teuk. Hap meureumpok. Meureumpok 200 boh unta. Soe po atra? Atra Abdul Muthalib. Abdul Muthalib bak masa nyan penjaga Ka'bah. Ureueng jaga Ka'bah, meunyoe bahasa tanyoe Teungku Imum Syik lah. Jaga Ka'bah Baitullah. 200 boh unta meuicok i bahu teuk keudeh bak Abrahah. Sehingga di Abdul Muthalib watèe kalon, "Ho ka unta lôn, ho ka unta lôn, ho ka unta lôn." Hék geukalon ka keuh hana meureumpok unta. Sehingga kheun Abrahah, "Hai, nyoe unta soe po ka kacok?" "Unta Abdul Muthalib." "Hai, hôi Abdul Muthalib keunoe." Abdul Muthalib nyan soe? Gobnyan po unta. Lheueh nyan, gobnyan ureueng jaga Ka'bah. "Hôi keunoe." Jak lah Abdul Muthalib, nèk Nabi, nèk agam Nabi. Ureueng rayeuk gagah luar biasa. Watèe lewat ikeue Abrahah, teuhah bak Abrahah. Tahe Abrahah ikalon. Luar biasa berkarisma Abdul Muthalib, luar biasa. Itanyong lé Abrahah, "Wahai Abdul Muthalib, apa yang engkau ingin minta? Peue nyang peureulèe lé gata, peugah bak lôn. Peue nyang peureulèe peugah bak lôn. Hai Abdul Muthalib, peue nyang peureulèe peugah bak lôn." Geujaweueb lé Abdul Muthalib, "Ilôn hana peue laén sagai kulakèe, nyang kulakèe 200 boh unta lôn pulang keunoe." Teuingat Abrahah, gobnyan ureueng jaga Ka'bah. Aneuk meudeh, lam ulèe Abrahah jak meudeh nyang geulakèe lé Abdul Muthalib, "Hai Abrahah, bèk karusak-rusak Ka'bah." Tapi kon nyan nyang geulakèe lé Abdul Muthalib. Toh nyang geulakèe lé Abdul Muthalib? "Unta lôn kapulang keunoe 200 boh, bèk kacok lé kah." Itanyong lé Abrahah, "Hai Abdul Muthalib, bukankah engkau seorang penjaga Ka'bah? Kenapa unta itu yang kau minta kembali, lantas kau biarkan Ka'bah Baitullah?" Peue geujaweueb lé Abdul Muthalib, "Hai Abrahah, unta nyan ata lôn, Ka'bah ata Allah. Unta nyan ata lôn, karena unta ata lôn, lôn jaga. Payah lôn lakèe pulang, karena unta ata lôn. Ka'bah atra Allah. Allah ingin hancurkan, hak Allah. Allah keuneuk jaga, hak Allah. Maka ilôn hana lôn lakèe. Nyang lôn lakèe, hai Abrahah, 200 boh unta lôn ba keunoe." Deugè Abrahah geucok pulang. Teungoh beungoh menjelang suboh. Ipeugoe prajurit mandum, "Beudah!" Inan ka teungeut bak teungoh binti karu i babah na, "Beudah!" Na teungeut tiradong, tiradong teungeut, "Beudah, beudah, beudah!" "Hai, hai, ka beudah, ka beudah, ka beudah, bos ka beudah, bos ka beudah." Hap ka siap mandum, ék teuh gajah. Gajah ék, ék teuh gajah. Watèe ék teuh gajah, rupa jih gajah ék beudah. Mahmud, beudah. Di gajah nyan Yasé. Yasé. Beudah Mahmud, Yasé. Icok kayèe ipèh. Pum. Beudah. Yasé. Rupa jih han tem beudah, ubena ban 12 boh gajah, han tem beudah. Teuingat Abrahah, nyoe meunoe cara, meunyo item beudoh, tapeukeue keudeh u likot lé sigoe item beudoh. Hap, ipeukeue keudeh u likot, meuibeudôh teuk. Arti jih, meunyo ipeukeue keudeh u nanggroe Yaman, jak woe, ibeudôh. Iputa teuk keudeh, iéh lom. Di ureuëng Arab beupanai na, kon kabéh u gunong keudeh mandum. Yo, kalon gajah. Peue tujuan? Tujuan Abrahah adalah Iba gajah, eunteuk peuet boh sagoe Ka'bah Baitullah itarek taloe. Hap, itarek siblah keunoe bak saboh gajah, itarek siblah teuk keudeh bak saboh gajah, itarek siblah teuk keudeh bak gajah nyang laén, itarek saboh teuk keudeh bak gajah nyang laén. Hap, irintak lé gajah, anco, nyan tujuan. Beudôh! Hai tem beudôh gajah. Teungku meutuwah nyang mubahgia. Ideh i rumoh Nabi, mak Nabi nyan usia kandungan 9 buleuen 10 uroe. Hai ureuëng mukmin, ka 9 buleuen 10 uroe kan tu'oh keudroe nyoe. Ka leulah lah. Cuman beda sagai. Keu lagée peurumoh tanyoe, peurumoh tanyoe meunoe. Nyan bamumé sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen. Nyan mual biasa jih teungku. Kalon bungong. Neuk mual. Kalon ureuëng. Kalon aqua. Kalon lakoe geuh. Nyang hana ok tok kalon péng gai. Peugah lakoe dek empat na péng 2 juta. Ah, hana jadi ok. Hana jadi ok. Nyan solusi tanyoe-tanyoe agam nyoe ka ok nyan péng. Hap ban tajok. Hana gadôh ok. Atau meuangén. Tai ka malam ka geubeudôh, "Bang, bang. Hai bang, neubeudôh, bang, bang, neubeudôh. Lôn meuangén ku bang, nurot likot." Geuduek lakoe likot peurumoh ikeue. Lagée ureuëng ék keureta apui. Gurot peurumoh. Di lakoe pih meuangén, tiga-tiga geubalah. Ah! Memang meuangén mandua ku. Balah aneuk angén. Aneuk-aneuk meuangén. Ujak kulah item jak. Ujak beuet item beuet. Meuangén mandum. Lahé. 9 buleuen 10 uroe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam kandungan ibunya. Ayah ka wafeuet, hana lé taceurita blah reudeh. Maka bak beungoh nyan, lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uroe Senin, 12 Rabiul Awal. Watée lahé Nabi, peue keujadian? Ubena cicém-cicém, na nyang riwayat geupeugah cicém nyan jipo dari laôt, warna itam lagée cicém ujeuen-ujeuen. Hop! Iputa-puta ban saboh Ka'bah. Puta bak babah cicém, sineuk batée. Peue bak gaki cicém, sineuk batée. Peue bak gaki uneuen cicém, sineuk batée. Maséng-maséng cicém iba lhée neuk aneuk batée, keurikil, batée-batée ubit. Batée nyan riwayat geupeugah batée apui nuraka. Bak babah jih sineuk, bak aki uneuen sineuk, bak aki wie sineuk. Ipo cicém luar biasa nyang geutanyoe kheun deungon tairan ababil, cicém nyang berbondong-bondong. Peureuséh lagée cicém ujeuen-ujeuen po bak geutanyoe biasa. Hap ipo, maka jitieklah batée nyan. Citung! Ateueh prajurit, hap, maté. Itiek bak aki, tung. Ureuëng ka sibak-sibok geurubang-geurubung, dua banyak ka, pane bom nyoe pu dari Hiroshima atau Nagasaki. Rupa jih hibai cicém. Na cicém saboh seb lagée nyoe bak ulée Abrahah tatiek sineuk. Iba, pai Abrahah, pai Abrahah, pai Abrahah, ipantoe cicém. Maka jih berhati-hati, maka jih cicém teugagai, tanyoe itoh ék, tanyoe keunan. Nyai pantoe dari rumoh ka, nyan tu ulée ka nyan teuga tatoe, ka that brok akai keuh. Tung. Reuloh Abrahah kali nyan. Sehingga na riwayat geupeugah Abrahah nyoe ipuwoe. Ho ipuwoe keudeh u Yaman. Teungoh peurjalanan maté Abrahah, sampai jinoe maté. Riwayat ini geukomentari lé Imam Nawawi. Peue komentar Imam Nawawi? Hancurnya pasukan Abrahah nyang ineuk peurusak Ka'bah Baitullah dua boh seubab. Sebab pertama, sebab nyang keuphon, karena mulia Ka'bah Baitullah. Sebab nyang keudua, karena mulia lahé Nabi. Dua boh sebab, karena mulia Ka'bah Baitullah, karena mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahé. Ban lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, singkat cerita, geucok lé kakek geuh Abdul Muttalib, Hab geuba keudeh bak Ka'bah. Lheueh nyan geupeuratéb, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Geupeutawaf Ka'bah Baitullah. Watée geupeutawaf Ka'bah Baitullah, lheueh nyan geuboh teuk nan Nabi. Soe geuboh nan? Muhammad. Neupeugah lam riwayat, sibarangkasoe ureuëng nyang na nan lagée nan Nabi Muhammad, maka geujamin keumuliaan keu ureuëng nyan, geupeujeuôh ureuëng nyan daripada apui nuraka. Maka mi meutuwah, abi nyang mubahgia, meunyoe na aneuk saboh dua, boh nan lagée nan Nabi. Lam saboh riwayat neupeugah, kiban neupeugah, neutuléh lam kitab Tanbihul Ghafilin, neupeugah lé Nabi, "Haqqul walad 'alal walid salasatu asya'." Hak aneuk dari ureuëng syik lhée boh peukara. Haqqul walad 'alal walid salasatu asya'. Hak aneuk bak ureuëng syik lhée boh, Teungku. Hak phon, ayyuhassina ismahu iza walada. Boh nan aneuk ngon nan-nan nyang lagak, nan-nan nyang gét, nan-nan nyang beutôi, nan-nan nyang jroh. Iza walada, bila aneuk nyan lahé. Maka sahabat-sahabat Nabi lagée Abu Talhah, hab lahé aneuk, geuba bak Nabi geujak peucicab, geutanyong lé Nabi, "Hai, ka na nan sinyak?" "Gohlom." "Mulai uroe nyoe sinyak nyoe lôn boh nan Abdullah." Le sahabat Nabi nyang na aneuk lahé aneuk geuba bak Nabi, geuboh nan deungon nan-nan nyang mulia. Mi meutuwah nyang mubahgia, neupeugét lam kitab Al-Azkar saboh hadis. Kiban neukheun lé Nabi, "In kuntum yaumal qiyamah," sungguh kalian pada hari kiamat akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan nama kalian disandingkan dengan nama ayah kalian. Eunteuk singoh uroe kiamat, Teungku meutuwah nyang mubahgia, geutanyoe geuhôi ngon nan geusandingkan ngon nan yah teuh. Contoh, nan lôn Adnan, ureuëng syik lôn nan Muhammad Yahya. Eunteuk uroe akhirat, nyang geuhôi ngon nan nyan, Adnan bin Muhammad Yahya, maju! Nan nyang gét, seunang bahagia tanyoe, tapi meunyoe nan brok malée teuh. Maka Teungku meutuwah, aneuk droeneuh nyoe, meunyoe brok nan, nyan peurtama malée rumoh sikula. Ingée jek jihina, dibuli lé ngon nih, icaci lé ngon pakon brok nan. Kareuna nan brok icaci lé ngon. Lam lokal, padum droe saboh lokal, 20 droe, 20 boh caci. Lam balée, kadang-kadang lam bilék, padum droe, lhée, lhée droe nyang caci, dihina pakon, brok nan, soe nan, Prengki. Droe keu soe nan, Jahannam, Teungku, Jahannam nan. Ladôm tatanyong, "Dek soe nan?" "Inna, Teungku, nan leungkap, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyan lagée-lagée nyan nan. Nyoe jihina lé gob. Malée aneuk tanyoe, watée malée woe rumoh iklik peugah bak tanyoe. Tapi neubayangkan, uroe kiamat manusia sejak Nabi Allah Adam alaihissalam sampai uroe kiamat, miliaran manusia di mahsyar. Watée geuhôi, Prengki bin Prangko. Ya malée han dijak-jak, Teungku. Payah tamusom malée teuh lah. Dipike lé gob pun na taba kantor pos keunoe bak mahsyar. Bak na Prangko, Teungku. Malée tanyoe. Pakon malée? Kareuna nan hana lagak. Boh nan aneuk beulagak. Fa ahsinu asma'akum, perbagus nama kalian. Meunyoe malam nyoe nan geutanyoe brok, nan geutanyoe hana gét, gantoe. Ureuëng lôn tanyong, soe nan? Zalimin. Blah rot deh, mukminin. Nyoe zalimin, mukminin, ya kafirin, Teungku. Jih, munafikin, Teungku. Pakon han nan beulagak-lagak. Ladôm ada kalanya tanyoe Aceh nan ka lagak memang, tapi tahôi hana lagak. Nan Ismail, tahôi Mae. Ladôm kon Mae, koh lom E. Ma meunyoe jeuet keu pak guru kon payah hôi Pak E. Nyang ban tanyoe nan ka lagak. Soe nan? Yahya. Kon lagak nan? Ingée jek aju. Yahya boh gudut, yut-yut boh gudah, raya pruet meu-ék mata lom. Padahai nan cukôp lagak, nan Nabi lah. Nan nyang paleng gét neupeugah lé Nabi, nan nyang dinisbahkan keu Allah. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Aziz, Abdul Jabbar, Abdul Salam, nan paleng gét. Nan tho, nan nyang dinisbahkan keu Allah, nan paleng gét. Nan keudua gét, nan-nan nyang meurujuk keupada Nabi. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Ilyas, Ilyasa, nyan nan-nan gét. Meunyoe aneuëk tanyoe nan kon nan dinisbahkan keu Allah, kon nan lagée nan-nan Nabi, kon nan lagée nan-nan ureuëng saleh, minimal lam nan aneuëk geutanyoe meungandong dua. Beuna doa, beuna harapan. Beuna kandongan doa, walaupun lam bahasa Aceh keudeh nan. Watée tatanyong soe nan, Dek, meutuwah, Teungku. Adek keu soe nan, meutuwah that. Adek keu nyan, meutuwah that-that. Ayah keu soe nan, that-that meutuwah, Teungku. Ka cocok nyan na. Pakon nan beulagak? Kareuna nan nyoe akan tahôi. Tahôi ureuëng nyan. Soe cuntoh na ureuëng, Muhammad keunoe Muhammad, Muhammad keunoe Muhammad, Muhammad keunoe Muhammad, Muhammad keunoe Muhammad. Muhammad sabe tahôi, seunang bahagia, luar biasa aneuëk nyan, akhlak gét pakon, tahôi ngon nan-nan gét. Lakée meuáh nyang na guru, meunyoe na guru inoe. Meunyoe droeneuh tugaih sibagai guru, meunyoe na aneuëk miet hanjeuet ipeugah PR, keu hana ipeugah hanjeuet, bék neukheun-kheun bangai keu aneuëk miet. Bék neukheun-kheun bangai. Sabab ladôm meunoe kadang-kadang roh takheun sigoe-goe bangai kah. Meuseu cuntoh nyoe bék beungéh. Keu cuntoh tanyoe peugah, keu cuntoh mantong. Meuseu na sidroe guru matematika rumoh sikula. Matematika nyan siuroe, siminggu dua goe keunong ijih. Di aneuëk nyan ijih hanjeuet matematika. Karena kecerdasan tanyoe beda-beda, Teungku. Tergantung utak geutanyoe, ya nyang na-na utak, nyang hana utak, hana peugah. Kiban utak geutanyoe, utak tanyoe nyoe, Teungku, geubagi dua. Na utak uneuen, na utak wie. Nyan teori. Ureuëng ilmiah nyan. Utak uneuen, utak wie. Ureuëng nyang dominan utak wie daripada utak uneuen, ureuëng nyan carông fisika, kimia, matematika. Meunyoe jak sikula, nyan itamong jurusan IPA jih. Meunyoe aneuëk miet tanyoe dominan utak uneuen daripada utak wie, aneuëk nyoe hana gét carông matematika, hana gét carông fisika, hana gét carông kimia. Peue jeuet jih? Jeuet jih bahasa Indonesia, bahasa Arab, bahasa Inggris, meu'en bola, imeunyanyi, iteumeunak. Nyan jeuet mandum jih nyan. Neubayangkan, meuseu bak rumoh sikula, contoh nyoe. Meunyoe contoh bak rumoh sikula, meuseu na mata pelajaran 14 boh. Mata pelajaran nyang laén mandum jeuet aneuëk nyan, nyang hanjeuet matematika sagai. Geukheun lé guru matematika, "Bangai kah." Nyoe keu contoh, bék enteuk ka beungéh guru matematika. Hai tameudawa lawét nyoe. Lawét nyoe adoh sibok ngon klarifikasi sagai tanyoe. Bangai kah. Padahai aneuëk nyoe nyang hanjeuet matematika sagai. Bahasa Indonesia jeuet, bahasa Inggris jeuet, bahasa Arab jeuet, bahasa Cina jeuet, bahasa Korea jeuet, bahasa Corona jeuet. Leungkap jeuet, nyang hanjeuet matematika. Geukheun lé guru, "Bangai kah." 3 thon bak SMP, "Bangai kah." 3 thon bak SMA, "Bangai kah." Meujeuet teuk keu ureuëng bangai. Padahai di guru nyan nyang jeuet keu matematika sagai. Guru matematika, bahasa Inggris hanjeuet. Bahasa Indonesia na geupah. Meunyoe geupeugah haba bahasa Indonesia, meunyoe rhot ata ki po ceumeukam. Nyang ban brok, hana geupah, timang gasa-gasa bahasa. Meu'en bola hanjeuet. Nyang jeuet matematika sagai. Nyan pih buku hana kantong-kantong, Erlangga 93. Tamong lam lokal, nyan hana ba buku lé, ka geuhafai lagée ureuëng hafai Quran 30 ju ka. Tamong lam lokal tinggai peugah bak aneuk miet, "Nyak, buka bukunya. Matematika, Erlangga 93." Trrrr. "Halaman padum, Bu?" "Halaman 73." Trrrr. Geukheun lé ibu guru, "Nyak, halaman 73 na tabel ka nyoe?" "Na, Bu." Hireuen aneuk miet, kok geuteupeue ibu nyan bah hana geuba buku. "Halaman 73 na tabel ka nyoe?" "Nyoe, Bu." "Hai, bak tabel nyan kon na soal limong boh?" "Na, Bu." Tanyong lé awaknyan, "Bu, kok neuteupeue droeneuh buku kok hana neuba?" "Hai, nyan ayah kah, mak kah, nek kah, nyan murit lôn mandum ngon buku nyan. Kiban hana nyan ka kuteupeue lôn na soal inan." Oh, meunan. Nyan sagai nyang jeuet. Maka jih meunoe jih. Ureuëng matematika ngajar matematika. Ureuëng olahraga ngajar olahraga. Bék guru olahraga tayue ngajar matematika, pungo neumiet. Peuduek peumimpin meunan cit jih. Ureuëng bidang pertanian peuduek pertanian. Ureuëng nyang carông perhubungan peuduek bak perhubungan. Ureuëng nyang carông bak manajerial peuduek bak manajerial. Bék sampai tayue meunoe, guru olahraga peuduek bak perhubungan. Guru matematika peuduek keudeh bak pertanian. Sehingga nanggroe geutanyoe nyoe anco seubab karena ureuëng hana paih. Padahai tanyoe Aceh jameun ka lheueh geupeugah bak geutanyoe, nyang utôh tayue ceumulé, nyang lisék tayue keumira, nyang beu-o tayue keumumiet, nyang meugriet tayue meumita, nyang malém tayue beuet kitab, nyang bangsat tayue rabe guda, nyang bagah tayue seumeujak, nyang bijak tayue peugah haba, nyang seungke tayue pajoh boh mé, nyang meusané tayue grob lam paya, nyang batok-batok tayue tagun meunyoek, nyang cirét-cirét aneuëk tayue duek bak binéh guha. Nyan ban ka lheueh geuatô seubeuna jih. Jadi tanyoe meunoe, keupeue ureuëng cirét aneuëk yue duek binéh guha, supaya bék ipo lam beulangong cirét aneuëk geuh nyan. Nyan tujuan ka lheueh geuatô. Nyang hebat lom atô cicém. Kana hikayat jampok. Nibak siuroe Nabi Allah Sulaiman neuhôi sigala cicém, toh Sri Katem lôn boh keu raja. Seuôt po jampok, "Hai tuanku amphon, nyoe pat si gamlong neuboh keu raja. Sabab si gamlong rupa that ceudah, lagée ngon gagah meublek-blek mata. Babah jih bulat, mata meukuét, cukôp meusahet, jampok keu raja." Nyan jampok. Jampok jih jibahayeue droe. Nyang hayeue lôn, nyang carông lôn, nyang hebat lôn. Jampok lakée keu jeuet keu raja, ubena cicém mandum itulak hai tem. Teuma jiseuôt beurujuk balée, han kutem dikée jampok keu raja. Hana meusoe-soe ka tajak lakée, hana meuteuntée ka tajak rabah. Hai tem. Hana meusoe-soe ka lakée keu raja, jampok. Teuma jiseuôt tok-tok beuragoe, hana meusoe-soe lakée keu raja, sidangkan di lôn kupiah busoe, hana siuroe lakée keu raja. Hai, meunyoe keu ganteng kon meuaneuk kah, kée ganteng cit. Ikheun lé tok-tok beuragoe deugé. Nyoe keu nyoe na keulawé nyoe kana, aneuk lôn calon. Caleg ukeue aneuk lôn, aneuk lôn. Ha, nyan bupati ukeue, aneuk lôn, aneuk lôn. Jampok teupat. Ha, ukeue keuchik aneuk lôn. Aneuk lôn mandum nyan aneuk lôn. Jampok. Hai tem, tok-tok beuragoe itulak, beurujuk balée hai tem. Sehingga meusubra teuk dum cicém-cicém, beungéh dum cicém-cicém nyan. Na saboh cicém, cukôp bijak cicém nyan, aléh pat ijak kuliah. Cicém keudidi. Teuma jidamé oleh keudidi, si Raja Wali taboh keu raja, cicém dama Perdana Menteri, beurujuk campli keupala teuntra, leuek bangguna keupala neugri, si Merapati jeuet kuée dana. Keu peunerangan po cicém tiong, nyang mat huköm po cicém pala, tok-tok beuragoe keu geuchik gampông, cicém keuceubong keu ureuëng ronda. Cicém beurujuk keu ma bidan seubab gobnyan geukuah-kuah. Nyan ban ka geuatô, ka iatô lé cicém. Tapi sayang lé geutanyoe manusia, hana tacok peulajaran, sehingga lé geutanyoe hana lé seusuai. Woe keudeh bak sot teungku meutuwah nyang mubahgia. Lôn neuk tanyong bak droeneuh, Nabi Nuh alaihissalam na batat aneuk geuh? Cukôp brat batat. Soe nan? Kanaan. Tapi walaupun batat aneuk Nabi Nuh luar biasa, hantom geuteunak aneuk geuh. Hantom geukheun beurangkapeue keu aneuk geuh. Geuyue peugöt kapai lé Allah, singkat cerita. Geuneuk peutreun banjir bandang, tsunami besar, azab Allah keu soe? Keu umat Nabi Nuh. Mandum ka tamong lam kapai. Watée geucék lé meudimin nyoe, ho Kanaan lôn, ho, ho, ho. Hana meurumpok. Karena hana meurumpok, rupa jih ban geu-eu teungoh lam ié teungoh meulangue. Peue na geuteunak? Hana. Geuhôi lé Nabi Nuh. Kiban geuhôi? "Ya bunayyarkam ma'ana." Sayang, boh até lôn, raja lôn, cinta lôn, nyak, ék keunoe nyak lam kapai ngon ayah, ék keunoe nyak, boh até, sayang lôn, raja lôn, ék keunoe nyak. Hana geuteunak, sang meunyoe tanyoe roh tateunak. Nyang ban deuge keu aneuk. Tapi Nabi Nuh sebagai seorang ayah yang baik, dia memanggil anaknya dengan panggilan-panggilan terbaik. Maka teungku meutuwah tanyoe na aneuk, bék tahôi barang kapeue. Bék lagée ureuëng gampông lôn kadang geuhôi aneuk, kaméng geuhôi keu aneuk. Kaméng keunoe ilée. Ladôm leumo, leubeh parah bui geuhôi keu aneuk. Aneuk teungoh duek-duek bak keudée, hôi lé yah, bui, wow. Bui, wow. Bui, wow. Sigoe tahôi bui, dua goe, lhée goe, peuet goe, limong goe, nam goe, tujoh goe, lapan goe, 19 goe, 10 goe. Hai pike lé aneuk nyan woe u rumoh ipeugah mak, "Mak, keunoe neujak ilée, Mak. Sampai até ayah geuhôi keu lôn bui ka 10 goe ka. Ilôn peunasaran ku, Mak, oh. Pakon ék sampai até ayah geuhôi keu lôn bui ka 10 goe? Ilôn peunasaran lôn. Cukôp brat lôn peunasaran, Mak, oh. Lôn neuk tanyong bak droeneuh, Mak. Lakée meuáh, Mak, jaroe 10 di ateueh ulée. Pakon ék sampai até ayah geuhôi keu lôn bui ka 10 goe ka? Peue droeneuh jameun na neumeucewek ngon bui?" Jaweueb lé mak, "Hana nyak, hana. Beumeutuwah lôn hana. Beumeutuwah lôn nyang na kumeucewek nyan keuh ngon bui nyan." Ya haji, rupa jih memang bui hôi rumoh. Teungku, ilôn na lôn pernah lôn baca saboh karikatur. Lam karikatur nyan na sidroe aneuk muda. Ijak teuk bak saboh gampông, watée ijak bak saboh gampông di aneuk muda nyan, ijak sidroe. Meuteubiet teuk bui. Watée teubiet bui teukeujot iji, watée teukeujot iteubiet su lam babah, bui kah. Watée ideungoe kata-kata nyan, di bui meutuwah nyan bagah-bagah idong, ijangak ateueh si agam nyan ijaweueb, "Kah nyang bui." Peue peulajaran jih teungku? Bui mantong beungéh tahôi bui. Bui mantong beungéh tahôi bui. Asée mantong beungéh tahôi asée. Pulang aneuk tahôi bui. Meunyoe aneuk bui mai tanyoe soe? Ya bui. Nyan geuyue hôi. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam na aneuk. Soe aneuk? Ismail, Nabi Allah Ismail alaihissalam. Watée geuneuk sie, ka geumeulumpoe meugoe-goe lé Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Lalu geujak Nabi Allah Ibrahim bak aneuk geuh. Kiban geuhôi aneuk geuh Nabi Allah Ismail? "Ya bunayya, boh até, inni ara fil manam, lôn meulumpoe, anni azbahuka, lôn sie gata, fanzur maza tara, kiban peundapat droe keuh?" Maka jih tanyoe teungku, meunyoe na aneuk saboh dua, kadang na peuet boh aneuk di rumoh, nyan neutanyong peundapat-peundapat aneuk. Bék sampai aneuk jak peugah peundapat keudeh bak ureuëng laén. Bak cowok, imeucewek teuh meusalam-salam. Idroeneuh han teupeu, nyan HP ka canggih. Pakai video call, ladôm WA, nyan inoe hat teungoh WA awaknyan. Bak WA bahasa-bahasa singkat, idroeneuh han teupeu, ilôn kuteupeue. Bahasa singkat, tuléh, cret ikirém, ASS. Tapi kita nyoe putra ASS nyan. Rupa jih, "Assalamualaikum." Ibalah, WSS, "Waalaikumsalam." Itanyong ngon bahasa singkat, LGPAEN, lagi pain. Ijaweueb, LGMKN, lagi makan. Itanyong lom ngon bahasa singkat, MKNAP, makan apa? Ijaweueb, BTRG, boh trueng. Boh trueng. Watée tatanyong pat tinggai dek, lam peureudée trieng bang. Lam peureudée trieng tinggai. Peue ka pajoh dek, boh iték bang. Peue bajée kasô dek, bajée batée bang. Bahasa Aceh cit ka hanjeuet lé. Le that aneuk muda Aceh, bahasa Aceh hanjeuet lé. Nyan baneng ngon boneng hana turi lé neupatéh. Pat na manusia, na aneuk muda ipike baneng nyan saban ngon boneng. Padahai beda antara baneng ngon boneng. Baneng nyoe Teungku makhluk seujeuneuh kura-kura. Na saruek, na ulée jih. Nyan ulée icunggok itamong, icunggok itamong, icunggok itamong. Pajan icunggok? Watée neujak. Watée pajan itamong? Watée na musoh. Na musoh, itamong ju lam saruek. Ineujak, iteubiet ju ulée, icunggok itamong. Maka meunyoe geutanyong lé ureuëng, "Teungku, pat beda baneng ngon boneng?" Meunyoe baneng, icunggok itamong, icunggok itamong. Meunyoe boneng, icunggok, hana itamong-tamong. Hanjeuet. Watée geutanyong, ha, ci kheun pliek sigoe beurôh makhraj. Pliek. Pliek, nge. Pliek. Hai pliek, kon baca Quran meunan makhraj, bahasa Aceh na pliek. Pliek, nge. Pliek. Tinggai keudong simpo. Beurôh jih, bahasa Aceh beulagée ureuëng Aceh peugah haba, bahasa Arab beulagée ureuëng Arab, bahasa Inggris beulagée ureuëng Inggris. Bék tanyoe pliek, pliek, nge. Nyoe peue jeuet sabab? Maka geupeugah, bangsa paling bodoh adalah bangsa yang melupakan bahasa ibunya sendiri. Nyan bangsa paling bangai. Cukup bangai. Nyan jak u lhok nyan, oh taeu bahasa Aceh kon, bahasa Indonesia pih kon. Kai jampu-jampu. Doh li ke, bodoh li ke. Peuke putra doh li ke, rupa jih bodoh kali ke. Kupeugah ilong bék kheun lé keu ngon doh li ke, mulai uroe nyoe kheun laju tar li ke, pintar kali ke. Tik li ke, cantik kali ke. Nyan persoalan geutanyoe pakon? Pendidikan. Tanyong bak aneuk, "Nyak, untuk contoh, nyoe na liburan meuseu, tani jak meu'en. Na aneuk teupeuet boh." Nyan tanyong lagée Nabi Allah Ibrahim alaihissalam tanyong bak Nabi Allah Ismail, "Fanzur maza tara, kiban peundapat gata? Lôn neuk sie gata, seusuai nyoe peurintah Allah, lôn neuk sie gata, kiban peundapat gata? Fanzur maza tara, fanzur maza tara." Tanyong bak aneuk, "Nyak, nyoe kon kapré gula?" "Nyoe, Ayah." "Reuncana tanyoe tajak meu'en?" "Oh, nyoe, Ayah." "Nyang keu nyan lôn tanyong bak awak droe keupeue ho reuncana tajak meu'en." Ikheun lé aneuk nyang keuphon, "Ayah, tanyoe kon meunyoe tajak meu'en keudeh u Prapat mantong. Hantom tajak tanyoe yah keudeh u Prapat, sabe rapat lam rumoh. Prapat hantom tajak, Ayah." "Ah, ka Prapat. Ira keu so, ira keu ho reuncana?" "Ilong u Bogor, Yah." "U Bogor nyan ka yah kok lupi, ya, Yah. Daerah Puncak, kok lagak indah pemandangan, Yah." Ya, keu aneuk leumboi dua. "Ira keu ho reuncana?" "Oh, ilong, Yah, reuncana u Jong Blang mantong inoe Bireuen nyang toe-toe." "Oh, u Jong Blang. Ika ho?" "Ilong u Takengon mantong, Yah." Nyan aneuk puas nyan. Nyan tapeugah teuh bak aneuk, "Hai, nyan na nyang u Bogor, na nyang u Prapat, na nyang u Takengon, na nyang u Jong Blang Bireuen. Jinoe takalon péng, Yah." Lheueh taitong-itong péng, Yah, "Hai nyak, rupanya han seb tanyoe u Prapat tajak. Han seb tanyoe u Bogor. U Jong Blang han seb cit. Keudeh u Takengon han seb, nyang seb nyak hai, u Krueng Simpo. I likot rumoh, inan mantong tamanoe-manoe. Taba u muda keudroe di rumoh, taba tika keudroe, tatagun kuah pliek beumeusalop. Ba teukeunang." Nyan puas aneuk pakon, kareuna na tatanyong bak aneuk. Sabab le ureuëng lawét nyoe meumaksa anak. Na ureuëng ladom, i gobnyan na cita-cita geujameun beujeuet keu guru bahasa, bahasa Inggris. Hana teucapai, geupaksa aneuk beujeuet guru keu bahasa Inggris. Pokok jih kah beujeuet bahasa Inggris. Kareuna yah geujameun han jeuet. Peue jeuet han jeuet niroi yah, han ék kuhafai. Mai droe ku ék. Kah ék, kafai ju, po pane ék, saba ulée dua teuh. Sama ulée lagée ulée yah jih. Pakon? Keumampuan beda-beda. Teungku meutuwah nyang mubahgia, hôi aneuk deungon nan-nan panggilan nyang terbaik, boh nan aneuk deungon nan-nan nyang gét, peue jeuet, karena memberi nama anak dengan yang baik salah satu hak anak daripada orang tuanya, ayyuhassina ismahu iza walada. Nyang keudua, hak aneuk bak tanyoe ureuëng syik, neupeugah lé Nabi, "Wa yu'allimuhul kitaba idza aqala," mengajarkan anak akan ilmu agama bila dia telah berakal. Na aneuk teungku ka beurakal, peurunoe ileumé agama. Peurtama tapeurunoe i rumoh, mi, peurunoe aneuk i rumoh. Peue jeuet neualéh ba, peurunoe aléh ba. Jeuet neuiqra, peurunoe iqra. Jeuet neukitab-kitab Jawoe, peurunoe kitab Jawoe. Jeuet matan Takrib, peurunoe matan Takrib. Oh, jeuet di ateueh nyan bajuri, peurunoe bajuri. Hana mampu bajuri, ya intat keunan u dayah. Peue jeuet hana lé mampu, ya intat keunan u dayah, ya intat keunan u balée, supaya ibelajar bajuri, ituri I'anah, ituri Mahli, ituri Tuhfah bila jih ka carông saboh uroe singoh, ituri kitab Imam Ghazali, ituri kitab Imam Nawawi Al-Bantani, ituri kitab-kitab para ulama dalam mazhab Syafi'i. Peue tujuan? Supaya malém aneuk geutanyoe, peurunoe, ubé-ubé keumampuan geutanyoe. Oh, hana mampu teungku, neujak jok aneuk keunoe u balée. Le balée gampông geutanyoe, le ureuëng seumeubeuet di gampông geutanyoe. I meulasah ureuëng seumeubeuet, ada kalanya di masjid ureuëng seumeubeuet, jak jok. Mi, meunyoe aneuk geutanyoe kadang-kadang jak beuet bak balée, sigoe-goe kadang-kadang geulakée péng lampu lé teungku 10 ribée neujok. Bék kriet, juiet, panah, soe nyang kriet rijang punah, nyang kriet bagaih maté. Lagée geupeugah lé Pak Geuchik bunoe ladôm geutanyoe meunyoe les basa Inggréh, 300 ribée tapeulés. 2 uroe, 300 ribée tapeulés. Les bahasa Jepang, 300 ribée siminggu. Les bahasa Cina, Mandarin, nyan pih tapeulés. Les matematika, les fisika, les kimia. Tapi agama watée les jak beuet bak balée, 10 ribée sibuleuen hantom peureunah tajok. Kon mangat seumeubeuet aneuk miet. Lôn nyoe watée malam lôn seumeubeuet nyoe hana lôn dakwah. Watée malam lôn seumeubeuet, gata hék seumeubeuet. Iulok lé aneuk miet. Hana patéh neukalon bak YouTube, neukalon meulungkop-lungkop takhém nyang bak YouTube takalon. Karena memang susah teuh. Susah taseumeubeuet. Nyoe takheun-kheun, "Fi qulubihim." Ulang. Iulang, "Fi qubulihim." Hai nyak, kon fi qubulihim, fi qulubihim. Fi qulubihim, di dalam hati mereka itu. Meunyoe fi qubulihim, di dalam atra nyan mereka itu. Hai kubul kon bagian ekspor impor. Nyan ban salah ikôt. Hanjeuet aneuk miet, pat le that aneuk miet hanjeuet baca Quran teungku meutuwah. Ladôm semester 7 ka jak kuliah hanjeuet baca Quran teungku. Semester 7 seudeh that tanyoe. Ureuëng Aceh, adoh tapeugah Aceh nyoe Serambi Mekah, Aceh Serambi Mekah. Oh tacek Aceh Serambi mak kah. Hana meurunoe iéleumé agama, hanjeuet baca Quran. Masa ka mahasiswa hanjeuet baca Quran? Ilôn pernah lôn tes mahasiswa ladôm. Baca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alama. Alama baca. Peugah ilôn hai nyak, na kajak beuet, na teungku, pajan, jameun. Watée TK, watée TPA, watée PAUD, jinoe hana lé teungku. Hai nyak meutuwah, nyan kon alama baca jih, alif lam mim. Ijaweueb, beutôi teungku alama na baréh ateueh. Nyan ban bangai ni tanyoe. Hanjeuet baca Quran. Mangka cukup seudeh tanyoe ureuëng Aceh hanjeuet baca Quran. Tanyoe nyoe mantong diperkirakan, diperhitungkan meunyoe Jawa nyang tanyoe ureuëng Aceh. Walaupun tanyoe Aceh nyoe hantom pernah jeuet keu imum, di Jawa meunyoe jak u Jawa nyan jeuet keu imum droeneuh. Di Aceh jangankan keu imum, ladôm keu makmum mantong roh. Tapi troh keudeh jeuet keu muazin. Jeuet keu ureuëng azan. Indah. Droeneuh mi na aneuk jak jok bak beuet, iwoe rumoh, iwoe gampông, nyang pat meulasah, nyang pat masjid. Sigoe-goe lakée idin bak teungku imum. "Abi, neubi idin keu lôn, lôn neuazan sigoe, cukôp hawa lôn neuazan." Geutanyong, "Droe ka azan irama peue, irama krueng simpo?" "Kon. Ilôn nyoe lôn azan pakai irama Metro TV." "Irama Metro TV apa?" Oh, ci azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na mak ayue meulasah di bak sagoe bintéh. Geudeungoe, "Ya Allah, kok lagak su aneuk lôn. Ya Allah," geuhôi ngon geusampoe rumoh. "Hai kak, keunoe ilée. Ci ka deungoe soe su azan, na deuh ka deungoe, na deuh ka deungoe." "Oh, deuh lagak that ka, soe azan?" "Aneuk lôn. Aneuk lôn nyang azan." "Oh, ma lagak that." "Hai, aneuk lôn kok rajin jak masjid. Aneuk lôn kok rajin jak beuet. Aneuk lôn." Geutanyong i kak nyan, "Droeneuh hantom jak masjid?" "Hantom. Ka ijak aneuk. Ka jih hantom tajak nyan, kalon bayangkan nyang seandai jih masjid. Rata-rata masjid Aceh kon dum tapeugah dong cit kuburan di sampéng dum. Meulasah Aceh, masjid Aceh nyan kuburan di sampéng. Man Teungku Imum nyang 17 thon jeuet keu Teungku Imum. Poh 3 beungoh ka geujak masjid nyan. Mam nyang teubiet hantu sigoe-goe watèe malam kiban cara. Ipeuyoi, ipeukeujot lé hantu. Teumayang jih han tajeuet. Teumayang sidroe. Geujak si Teungku Imum sidroe. Sabab jinoe meunoe tanyoe teuh talantik Teungku Imum, ka keuh nyang meulasah tajok Teungku Imum. Masjid tajok Teungku Imum. Teungku Imum ladôm simalam hana geujak, beungéh ureueng bak saboh gampông. Di awak nyan tiep malam taijak. Hana soe beungéh. Maka jih nyoe, meunyoe suboh singoh nyoe hana ureueng di masjid, hana ureueng inoe meulasah, atau hana ureueng di masjid, nyan singoh azan poh 10 beungoh ju. Nyan meunyoe poh 10 beungoh na azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, menggema bak saboh krueng simpo. Soe azan nyan? Digée ureueng. Soe azan? Habéh pungo dua azan, poh 10 ureueng azan tu. Peue azan poh 10? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Brat pungo nyan, parang taba sapo-sapo. Parang geubai, luweue puntông geujak, parang sapo-sapo, ramé-ramé jak. Salat! Pungo ureueng azan poh 10. Peue seumayang poh 10? Seumayang duha masa azan. Hai, watèe leuho, watèe meugreb, watèe isya, watèe suboh, watèe asa azan. Nyoe poh 10 azan. Pungo nyang azan. Jaweueb lé Bilal, droeneuh nyang pungo. Taazan suboh hana jak, taazan poh 10 neujak. Poh 10 taazan neujak. Yeh suboh habéh susu, teuseulaweuet 20 boh habéh hana jak. Karai teubiet mata uroe. Nyan ban ladôm. Tapi nyan di gampông lôn idéh. Kon inoe. Ya, sabai lôn nyoe lôn ceuramah meunan Teungku. Watèe lôn ceuramah inoe kupeugah keudéh. Watèe kuceuramah idéh, hana kupeugah keunoe. Nyan, beupeunoh masjid, aneuk tanyoe. Maté droeneuh. Lôn kalon wajah cit karab-karab maté dong, ka tuha-tuha pane na lom. Nyoe na aneuk miet nyoe keuh nyang peutheun agama di Krueng Simpo singoh. Nyan awak nyan dong. Isi saf, ba aneuk masjid suboh neupeugoe aneuk, neuba masjid seumayang berjamaah bersama-sama. Nyoe kon tanyoe meugreb dua droe teungoh ureueng. Meunyoe meugreb dua droe teungoh ureueng, masya Allah, nyoe PR geutanyoe ureueng Islam. Maka geukheun lé Buya Hamka, "Kalau seandainya kalian ingin melihat kualitas orang Islam, lihatlah salat subuh mereka. Kalau kalian ingin melihat berapa banyak jumlah orang Islam, lihatlah ketika salat hari raya." Nyan watèe seumayang uroe raya peunoh lôn, nyoe pane na mutum tarawèh tan sapeue tan, puasa tan sapeue han, poh 6 beungoh kajak cekak mik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tarawèh tan seumayang sapeue tan. Ka uroe raya. Nyang ta-eu badan lagèe raya, uroe hana. Nyan kalon ureueng tu. Seudeh tanyoe Aceh, masjid indah, masjid lagak Aceh-Aceh nyoe. Tapi sayang, ureueng kosong. Kon inoe, rata pat, dum pat. Kosong ureueng lam masjid. Ureueng hana lé teugugah até jak u masjid. Aneuk-aneuk tanyoe hantom lé tapeurunoe agama. 10 ribèe geulakèe péng teungku seupôt. Sabab na teungku ladôm geuseumeubeuet lheueh asa seupôt, lheueh asa seupôt. Ladôm na seumeubeuet malam. Nyan nyang susah teuh nyang seumeubeuet-seumeubeuet seupôt nyan. Karena péng lampu 10 ribèe. Kadang-kadang Isa peugah bak aneuk miet nyak, "Bèk tuwoe péng lampu 10 ribèe," peugah bak mak. "Tuwoe rumoh, Mak." Peugah teungku nyoe ka tanggai Isa, péng lampu 10 ribèe. Geujaweueb lé mak, "Peue péng lampu? Seupôt-seupôt seumeubeuet." Jadi seupôt seumeubeuet ka keuh hana payah péng lampu, akhé jih ka seumeubeuet malam hana péng lampu. Tapi nyan hana ureueng bandum bayeue. Ladôm, masya Allah, sayang that. Ladôm péng 10 ribèe sikhan geujok. Beuleu ukeue geujok sikhan teuk. Udah tanyong nyan, nyoe sikhan deungon péng, angkeu nyan geupeugah mamak, beuleu ukeue sikhan teuk. Sikhan teuk, péng sikhan geukoh, untuk geuyue lem bak teungku deh. Mi, aneuk tanyoe nyan. Neupeugah lam kitab I'anatut Talibin, na saboh riwayat. Na sidroe ureueng malém geumeulumpo teungku. Sidroe ureueng malém geumeulumpo. Geumeulumpo geu-eu ureueng-ureueng lam kubu. Watèe geukalon ureueng-ureueng lam kubu, mandum ureueng-ureueng lam kubu nyan memperebutkan kebaikan. Meureubot-reubot kebaikan ureueng lam kubu nyan. Geureubot lé meunoe, geureubot lé meudeh, pokok jih meurungkho-rungkho. Tapi na sidroe ureuëng Teungku meutuwah nyang bahgia, ahli kubur, gobnyan geuduek keudroe lagée ureuëng kaya, hana rhot-rhot, hana geujak reubot keubaikan nyan, geuduek keudroe. Sehingga ureuëng malém nyoe peunasaran geuh. Watée peunasaran geutanyong, "Hai Teungku, droeneuh kon ahli kubu?" "Beutôi, droeneuh?" "Ilôn kon, keumeulumpoe." "Hai, di ureuëng-ureuëng nyoe geupeureubotkan keubaikan lagée, pakon droeneuh hana neupeureubotkan?" Peue geujaweueb lé ahli kubur nyan, "Hai Teungku, ilôn na aneuëk lôn ideh donya. Aneuëk lôn meukat. Sira meukat baca Quran. Watée baca Quran ini pahala keu lôn. Sabe-sabe pahala kirém keu lôn, kirém keu lôn, kirém keu lôn, pahala sabe-sabe kirém keu lôn. Sehingga ilôn puas ngon pahala ijok lé aneuëk lôn." Sehingga watée lheueh geupeugah haba dua geuh, preuk teukeujot guru malém nyan. Watée lheueh teukeujot geujak tu pasai. Watée geujak cek rupa jih beutôi. Peue beutôi? Na sidroe aneuëk muda sira meukat, iduek ateueh kurusi, ibaca Quran. Geutanyong lé ureuëng malém nyan, "Hai nyak, peue tabaca?" "Lôn baca Quran." "Keupeue tabaca?" "Supaya na pahala keu lôn." "Keupeue lom?" "Supaya lôn kirém pahala keu ureuëng syik lôn nyang na lam kubu ka meuninggai." Padum-padum uroe keumudian di ureuëng tuha, di ureuëng malém nyoe geumeulumpoe lom. Watée geumeulumpoe rupa jih, ureuëng nyang meurunoe hana geupeureubotkan keubaikan, mulai geumeulumpoe nyan ka geupeureubotkan keubaikan. Geutanyong, "Hai Teungku, droeneuh awai hana gabuek-gabuek geuh teuntang keubaikan, hana neumeureubo-reubot, hana neumeugabuk, hana neudrop-drop, hana neurungkôm-rungkôm. Pakon nyoe ka neurungkôm?" "Hai Teungku meutuwah, aneuëk lôn ka meuninggai hana lé. Ka meuninggai. Jameun na soe baca Quran, nyoe ka hana soe baca lé. Jameun na soe meuseudeukah keu lôn, jinoe hana lé soe meuseudeukah." Teukeujot ureuëng malém nyan, bang jak cek beutôi rupa jih, ureuëng nyan ka meuninggai hana lé. Nyan fungsi aneuëk. Teungku, neupeugah lam kitab, na tujoh boh amalan nyang han putôh-putôh pahala. Toh, peurtama tapeudong masjid. Meunyoe kon masjid tapeudong meulasah, atawa tapeudong balée, tapeudong lembaga-lembaga pendidikan, nyan meungalir han putôh-putôh pahala. Nyang keudua peue? Tawakaf Quran. Tacok Quran, tawakaf, tapeuduek i masjid, tapeuduek bak balée, tapeuduek bak dayah, tapeuduek i meunasah, tajok bak ureuëng. Geubaca lé ureuëng baca Quran, meurumpok pahala tanyoe. Quran han jeuet tabaca lé, peue jeuet ka maté teuh. Tapi pahala baca Quran sabe troh. Ada kalanya kon Quran Teungku, peue cit kitab. Tacok kitab Sabilal Muhtadin tawakaf, lembaga-lembaga pendidikan nyang peureulée. Tacok kitab Matan Takrib tajak jok keu aneuëk-aneuëk tanyoe. Tanyoe kitab han jeuet tabaca, tapi pahala baca kitab sabe na. Tadi, droeneuh jeuet baca kitab, hana, man pane jeuet pahala baca kitab tu nyoe? Pae, ureuëng-ureuëng nyang tawakaf Quran, santri-santri nyang ibaca kitab, imeurunoe kitab, meungalir pahala han putôh keu geutanyoe. Toh lom nyang han putôh. Takueh mon, kueh mon, ie mon ipakek lé ureuëng, ipakek lé binatang, imanfaatkan ie mon nyan, troh pahala keu geutanyoe. Toh lom neupeugah lam kitab, taalirkan ie, tacok ie empat lam krueng, tatarek ngon pet, tajok u rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng gasien nyang hana ie ada kalanya lam rumoh, meungalir pahala seulama ie nyan mantong geupakek. Toh lom nyang akan meungalir terus pahala keupada ureuëng nyang ka maté nyan, geupula bak kayée. Bak kayée nyan ka takheun lah bak mamplam. Meunyoe bak mamplam nyan na boh, ipajoh lé tupée, ipajoh lé lhong, ipajoh lé ureuëng, icue sigoe-goe lé ureuëng, nyan pahala geutanyoe meungalir akan pahala seudeukah. Maka jih bék beungéh meunyoe sigoe-goe boh mamplam ipajoh lé tupée. Pakon? Karena pahala seudeukah ureuëng nyang pula bak mamplam nyan. Malah kadang-kadang leubeh göt ipajoh lé tupée daripada ipajoh lé ureuëng. Toh lom Teungku meutuwah, oh, ada kalanya hana boh bak kayée nyan, jeuet ureuëng meurului. Pasti tanyoe lah tajak keudeh u keudè, tajak keunan bak jalan. Watée su-uem uroe, pasti tamita bak kayée-bak kayée raya untuk tameurului. Padum le pahala ureuëng pula bak kayée nyan. Maka bék neukoh seumarangan bak kayée, meunyoe ka neukoh neupula lom, peue jeuet, na pahala jariah keu geutanyoe. Toh lom, iéleumé nyang bermanfaat, na iéleumé, dumpeue iéleumé jeuet, seulama iéleumé nyan memberikan kemaslahatan kepada manusia, apalagi iéleumé agama nyang ka leubeh göt lom. Contoh, umi-umi, hai, iéleumé peugöt timphan, peurunoe keu aneuk dara. Imanfaatkan, ada kalanya enteuk kadang-kadang watée tuha imeukat, imeukat timphan. Ipeuduek bak keudè, ka pahala jariah keu droeneuh, pahala peugöt-peugöt timphan. Oh, peugöt pulot, peugöt keukarah, peugöt nyak, jok keu aneuk, peurunoe bak aneuk. Iéleumé cit nyan, peue lom iéleumé agama dari bunoe. Mana peurunoe a, ba, ta, sa, mandum jeuet gara-gara tanyoe pahala. Na saboh lembaga pendidikan penghafal Quran geupeugah bak lôn, geuceurita, "Teungku, baroesa rapat wali murid, Na sidroe wali santri geuprotes. Kiban geuprotes, "Teungku! Teungku! Masa aneuk lôn sithon keunoe han jeuet baca Quran lom?" Protes. "Teungku!" Aneuk nyan ka SMA, ka kelas 2 SMA. "Teungku, pakon aneuk lôn ka sithon tinggai dayah inoe, di pesantren inoe, han jeuet baca Quran lom, ka sithon ka?" Jaweueb teungku nyan, "Hai mi, aneuk droeneuh bak kamoe sithon han jeuet baca Quran, bak droeneuh padum thon ka?" Ka 15 thon. Ha, neukalon. 15 thon han jeuet baca. Nyoe inoe sithon han jeuet baca Quran lom ka beungéh ni droeneuh. Pakon han beungéh keu droeneuh? 15 thon ka aneuk i rumoh han jeuet baca Quran. Nyan persoalan geutanyoe jinoe. Keuhadiran keuluwarga lam peundidikan nyoe peunteng mi meutuwah nyang mubahgia. Bék sampai aneuk geutanyoe na akhlak ngon gurée hana lé. Meukeudroe han sép akhlak. Ilôn pernah lôn ceuramah keudeh daerah Aceh Timu. Watée ceuramah, troh Pantai Labu, daerah Pantai Labu, na ureuëng sidroe, ureuëng tuha, geukoh jalan. Geukoh jalan dan teungoh, lewat moto, meunoe koh jalan. Na tom meurumpok droeneuh ureuëng geukoh jalan, geupeutreun jaroe. Ilôn tersentuh até watée lôn kalon nyan. Masya Allah, koh jalan mantong lagée nyan tingkat hormat keupada ureuëng. Nyoe kon aneuk miet tanyoe jinoe. Ikeue gurée nyan ija. Ikeue gurée. Mah desya ngon gurée lagée serah terima jabatan kepala sikula. Jaroe gurée ka icom, inoe ipeuduek. Ideungoe pu su, pu na su bak jaroe gurée. Hana lé adat. Ladôm cit poh 2 malam i-WA guru, poh 2 malam. Tret, itamong WA, di ibu guru bagah-bagah geubuka, geupike mak ka meuninggai. Bang geubuka rupa jih, "Assalamualaikum. Bu, ada sebuah kisah." Ya, berkisah poh 2 malam nyan. Di ibu nyan bagah-bagah geubuka, geupike mak ka meuninggai, mak geupi rumoh sakét Fauziah, deungon sakét. Bang geubuka rupa jih dari aneuk murid geuh. Teungoh berkisah, geubaca laju-laju. "Bu, ada sebuah kisah. Suatu ketika, seekor anak monyet bertanya pada ibunya, 'Bu, kenapa wajah kita jelek sekali?' Dijawab oleh ibu monyet, 'Yang sabarlah, Nak, yang sabar. Meskipun wajah kita jelek begini, kan nggak sejelek yang baca WA ini.'" Angkeu guru jih geucok HP-HP geutiek lam kulah. Deugé geu, masa lagée tingkat nyan ada kalanya, pakon? Hana iéleumé agama, peurunoe aneuk, jot bak balée, neuhargai. Gurée aneuk, nyan gurée tanyoe cit teungku. Gurée aneuk, gurée tanyoe. Tayue hormati bak aneuk gurée, meunan cit tanyoe payah tahormati gurée aneuk teuh. Pakon? Kareuna beureukat iéleumé bak ridha gurée, kon hanya ridha keu aneuk, tapi ridha keu ureuëng syik aneuk. Nyang teurakhir, neupeugah lé Nabi, hak aneuk bak ureuëng syik, "Wa yuzawwijuhu iza adraka," menikahkan mereka itu bila seandainya mereka sudah dewasa. Teungku, meunyoe aneuk tanyoe ka dewasa, nyan hak bagi awaknyan adalah tapeukawen. Tapeukawen aneuk, bila agam ka mampu, ka matang iéleumé agama ka na, peukawen, nyan hak aneuk. Bék sampai tiak tunda-tunda meukawen aneuk nyoe, meukawen aneuk deh. Bék meukawen-meukawen, bék meukawen-meukawen. Sehingga aneuk ka 45 thon umu hana meukawen-meukawen. Watée troh jodoh. Mak, nyoe ka troh jodoh. Mak, ka troh jodoh. Kheun lé mak, bék ka meukawen ngon jih. Awak pane jih? Awak Batak. Bék ka meukawen ngon awak Batak. Awak Aceh mantong ka mita. Rupa jih anti suku mak jih. Teungoh troh lom calon laén. Mak, nyan pat ka troh laén lom. Pane ureuëng? Ureuëng Aceh. Pat tinggai? Krueng Simpo. Bék ka meukawen ngon jih. Pakon? Jipakée kacamata jih. Eh, pakon mak, masa jih pakée kacamata hanjeuet? Hai, ureuëng pakée kacamata hana seutia. Pakon? Nyan watée jaga, watée jibeudôh éh na. Kon droe ilée seutôt, kacamata ilée seutôt. Nyan ban tingkat. Maka cukôp parah ureuëng chik meunan. Jadi peukawen laju aneuk meunyoe ka hak peukawen. Bék sampai jak beurangkaho ngon kon mahram, hana manfaat, dosa geutanyoe seumeu udeb. Nyang keu aneuk, aneuk meunyoe saleh meudoa keu geutanyoe. Aneuk meunyoe saleh, item meudoa keu geutanyoe. Ka rayeuk, itu'oh meukawen, itu'oh atô keuluwarga. Kon mangat buet meukawen nyan. Ilong sabe kasus perceraian, padum na le dum. Karena ureuëng hana ileumé agama. Ureuëng agam hana geuturi bahwa peurumoh geuh ureuëng inong. Ureuëng inong pih hana geuturi bahwa lakoe geuh ureuëng agam. Padahai ureuëng inong ngon ureuëng agam beda. Pertama, beda fisik ilée ka beda. Yang kedua, jiwa beda. Pat beda ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ureuëng inong, gobnyan jeuet geupeubuet sesuatu padum-padum boh peukara lam saboh watée. Ureuëng agam hanjeuet. Ureuëng agam nyan jeuet geupeubuet saboh buet lam saboh watée, hanjeuet dua boh. Meuseuna ureuëng agam teungoh geuceumangkôi. Tap, tap. Geuceumangkôi. Troh aneuk geujak aneuk. Nyan dua boh solusi. Meunyoe kon geucok aneuk, geucok cangkôi. Hanjeuet sira geuceumangkôi geujih aneuk, hanjeuet ureuëng agam. Teungoh tanyoe keumeutik, ta, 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 keumeutik. Na aneuk iduek lam leumueng. Nyan meunyoe iduek aneuk lam leumueng, dua boh solusi. Meunyoe kon laptop tapeumaté, aneuk tapeumaté. Karena ureuëng agam hanjeuet geuh. Tapi meunyoe ureuëng inong, sira keumeutik, aneuk lam leumueng, geubaca seulaweuet, geurah ija, geumeusok. Leungkap i rumoh. Maka jih tanyoe nyang keureuja nyoe, bék sampai tawoe rumoh poh 2, takheun bak peurumoh teuh. Inoe hat poh 2 ka meubu dan gata gula. Bu dan gata gula. Buet tan di rumoh. Pu tan buet i rumoh pat tujoh boh nyoe. Hana buet i rumoh. Tanyong, "Iron na buet, iron pu buet i rumoh?" "Ilôn i kantô dia keureuja." "Pu keureuja?" "Tulak-tulak mos." Laptop saboh ikeue, komputer saboh tulak. Man pu hék takeureuja. Na nyang peugah bak lôn ureuëng ka, "Teungku, gata hék takeureuja kantô. Nyang hék that." "Pu buet dia keureuja kantô?" "Peugah-peugah surat." "Berarti kiban?" "Komputer saboh ikeue, mos saboh, tulak." Man pat hék that man. Nyan pih ladôm sigoe tajak, "Teungku, ilôn peureulée surat keterangan miskin, Teungku." "Oh, göt, minggu keue ya cok, boh?" Minggu keue siot. Padahai ci kana tinggai kantô nan sagai, ci tinggai boh tanggai lahé sagai. Minggu keue ya cok. Nyan watée tajak minggu keue tatanyong, "Teungku, ka lheueh surat lôn?" "Oh, ka lom. Soe nan droe?" "Muhammad Amin," tuléh. "Tanggai lahé, 9 Januari, pat lahé, Krueng Simpo, thon padin, 2002." Pret, print, ka lheueh. Ma nyang preh siminggu pu. Nyan siminggu geuyue preh, inoe hat langsong geuprint, langsong lheueh. Peue sabab? Berarti hana hék, ureuëng inong leubeh hék. Ureuëng inong meuang dari kasur sumur dapur, sumur kasur dapur, kasur sumur dapur. Nyan siuroe ka trok banda geujak. Bék tanyoe tapike mangat. Nyan luh hai, luh doge. Sijok bak ureuëng inong, 2 kilo tabloe doge. Ék geuluh ureuëng inong. Sira nonton Ikatan Cinta. Kalon si Andin ngon si Al ho ijak. Si Al pun ka puléh sakét, baroesa nak rhot pesawat. Ureuëng agam, sibak geuluh doge nyan, tanyoe muntah dan luh doge, hana patéh. Ci bloe siôn mantong bék le that, luh tu. Nyan sampai ulak tu. Maka jih rata-rata, asai ureuëng agam meukat mi, nyan doge, ukheue hana geuboh. Geura geutiek ju lam nyan, pajoh ju ukheue-ukheue. Dan tapeugah sehat. Wah, sehat, bu-o padahai. Oh, ureuëng inong, luh. Geuluh. Tanyoe agam. Ureuëng inong le fokus, ureuëng agam saboh fokus. Iron teungku agam meunyoe na ureuëng inong singoh peurumoh neupeugah. Atau sidroe ureuëng inong peugah bak ureuëng agam, "Bang, neujak u pajak, neujak bloe bawang mirah sigoe." Nyan geujak aju ureuëng agam, wuh, Honda geupeudong parkir, bak parkir geujak aju dalam pasai, wuh, geuwét, troh bawang mirah. Hai, kaboh bawang mirah 10 ribée. Cok bawang mirah, puwoe rumoh. Honda, wuh, ka troh rumoh. Tanyong peurumoh, "Bang, bawang mirah sagai neubloe." "Hai, bunoe nyang kayue bloe bawang mirah." "Bawang mirah sagai kubloe." Nyan beda ureuëng agam meubloe. Ci ureuëng inong meubloe, "Dek, kajak u keudè kabloe bawang mirah that." Nyan geujak aju ureuëng inong, ngon tangen, in, at, in. Troh u keudè. Troh u keudè, hab geupeudong i tangen, bang geukalon cindoi, geubloe cindoi. Geukalon boh apel, bloe boh apel. Geukalon jeruk, bloe boh jeruk. Geukalon boh panah, bloe boh panah. Watée geukalon jilbab barô, bloe jilbab barô. Óh geulhôh, pat Tupperware barô, nyan pih bloe. Peue nyang na mandum geubloe, nyang tuwoe geubloe bawang mirah. Watée tanyong, "Bawang mirah apa?" "Oh, ku teubang, nyan keuh nyang tuwoe kubloe." Beda. Ma meunyoe ureueng inong hana geuturi ureueng agam, keuceurdasan ureueng inong beda ngon tanyoe agam. Keuceurdasan ureueng agam ikheun lam ileumèe psikologi nyan keuceurdasan kinestetik, bagian gerakan tangan. Nyan ureueng agam. Ureueng inong keuceurdasan verbal, peugah haba. Nyan memori kosakata lam ulèe ureueng inong leubeh le daripada tanyoe agam. Maka jih ureueng inong nyang pèp-pèp hana geupike. Nyan hana geupike meusigoe pih, peue kupeugah lom lé nyan, peue kupeugah lom, peue kupeugah lom, hana geupike. Tapi hana, peue kupeugah lom, peue kupeugah lom, hana geupike. Nyan tanyoe agam, paké dua je. Ci neubayangkan, nyoe paké dua. Saboh keuceurdasan babah, peugah haba, saboh geurakan. Sidroe ureueng inong pèp-pèp keu peurumoh, keu lakoe. Bang, droeneuh cit hana beutôi droeneuh masa sapu tanai droe. Nyan ureueng agam hana geuteumé sapu. Geudong, geudong ureueng agam kan. Watèe geudong mirah muka, mirah, mirah, mirah. Deugé, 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 deugé. Eh, deugé. Iteubiet keuceurdasan. Pam, geutampa. Nyan inan seubab karu. Pulom na model ureueng inong cit kheun jumnoe, "Neutampa ko ju, ha, ha, neutampa ko ju, neutampa, nyan jeuet neutampa." Tum geutampa. Droeneuh cit hana sayang lé keu lôn. Jameun kumeukawen ngon droeneuh, kupike droeneuh ganteng, paih neugantung ku. Meunyoe kuteupeue lagèe nyoe kon ngon droeneuh kumeukawen, ngon yah tuan kumeukawen. Cukôp brôk akai droeneuh. Nyang kupi sabe neuyue peugah bak lôn watèe beungoh. Nyan neupreh singoh beungoh, kutem lé peugah kupi. Singoh beungoh peugah kupi. Dam geupeugah kupi. Deugé. Kurang aja lakoe. Habéh geupoh, geupoh droe keu beuklam. Nyoe asai ka beungoh ka kupi. Nyan pih péng beulanja watèe talakèe, han bi lom. Nyan 300 ribèe péng beulanja. 300 ribèe péng beulanja. Beusép sibuleuen geupeugah. Peue sép sibuleuen lapan di rumoh. Nyoe kon neubatèe tapajoh. Nyan cit lakoe hana beutôi lé-lé. Nyan pat ié babah tarudah lam kupi nyoe. Poh geurudah. Ha. Nyan barô geutu'oh rasa. Nyan keuh nyoe kupi nyang paleng ka. Nyan kalon, kalon rumoh blah reudeh. Eh, pat TV cukôp lagak ka. Cukôp lagak-lagak TV gob ka, bebe raya bak bintéh tipèk TV. Nyoe kon nyoe ka 20 thôn meukawen ngon TV merah putéh meunan-meunan. Di ka merah lé, TV putéh lé, di layar kaca watèe takalon ka singét meunan. Pernah main bola baroesa watèe kalon lé aneuk, gol ikôt, dipike tamong gol, peraji kon iwet keudeh keu bak singét. Singét layar jih. Memang hana beutôi nyoe lakoe-lakoe lagèe nyoe. Maka nyang keu nyoe nyang geuteurasa teuh, tiga teuk nyang paih. Poh, ha. Nyoe cocok. Mangat nyoe. Meunoe na kuak beuet-beuet hai bak majlis taklim, geupeugah teungku, sunat lhèe goe. Puak. Lhèe goe geupeugah, "Hai nyak, keunoe lé." Hah? Kacok nyoe. Keupeue mak? Kajok keu ayah keuh. Teuka lé ayah. "Ah, nyak, keunoe kajak lé. Pakon meukuboh meunoe kupi?" "Hah? Pakon meukuboh meunoe lé, keuntal meunoe lom, ah?" Nyan meunoe yah, kadang cit kupi tarek yah, ya. Biasa meunyoe kupi-kupi tarek meukuboh yah. Ya na meukuboh, memang na kujép-kujép kupi-kupi tarek nyan na kujép-jép. Cuma meunoe, bak keuntal meunoe na. Sang kon kupi tarek, geuneuk tarek sang. Nyan deugé, paké. Pakon? Hana ituri. Momentum peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, ureueng inong beugöt ngon lakoe, ureueng agam beugöt ngon peurumoh. Peue geukheun lé Nabi? "Khairukum khairukum li ahlihi, wa ana khairukum li ahli." Manusia paleng baik, kata Nabi, adalah manusia paleng göt, geukheun lé Nabi, adalah manusia nyang paleng göt keu keuluwarga. Tanyoe kadang dermawan teuh keu ureueng laén. Ubena ureueng-ureueng lam keudè kupi tabayeue tanyoe kupi sabe, tapi ngon peurumoh kriet luar biasa, ngon aneuk kriet luar biasa, ngon keuluwarga kriet luar biasa. Tapi keu gob dermawan luar biasa. Teungku, woe rumoh eunteuk kalon peurumoh. Hôi lagèe geuhôi lé Nabi, meunyoe peurumoh geutanyoe pipi mirah, mieng mirah lagèe boh tomat inan ipeutron dari bunoe Meriah. Hôi ju, "Ya Humaira, ya Humaira." Nyan teuk neupraktekkan laju. Meunyoe neukalon peurumoh droeneuh eunteuk mieng itam. Neuhôi laju, "Ya Aswad. Ya Aswad." Meunyoe neukalon peurumoh droeneuh mieng putéh, neuhôi laju, "Ya Baidah. Ya Baidah." Meunyoe takalon peurumoh droeneuh kon putéh kon itam, beulau kureng-kureng meunan, neuhôi laju, "Ya ampun." Pokok jih beuna ya meuhai ureueng Arab. Nyan beugöt tanyoe ngon peurumoh, beugöt ngon lakoe, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam geupeurunoe bak geutanyoe kiban hidup berkeluarga. Nyan keuh nyoe pula nyang peureulée tapeurunoe bak aneuëk. Le that aneuëk watée lôn tanyong ladôm nyang ka dewasa, "Nyak, ka lheueh ka meukawen?" "Galom." "Peue na reuncana meukawen?" "Na." "Kiban reuncana suami calon, kiban kriteria?" "Ilôn Teungku kan, ilôn kok galak ku lakoe beulagée ayah lôn." "Beulagée ayah? Pakon? Göt akai ayah." Mak meunyoe ayah hantu beulau pane até meuh. Meunan cit kadang-kadang aneuk agam, "Nyak, ka lheueh meukawen?" "Galom." "Na reuncana meukawen?" "Na." "Kiban kriteria dara barô?" "Beulagée mak lôn. Cukôp göt akai mak lôn, kon lagée akai yah lôn." Maka jih galak, peue jeuet na tiruan, na model. Nyoe tanyoe kon adoh tapeugah sabe, "Hai anak-anak muda, ikutilah Rasulullah." Rasulullah terlalu jauh dengan mereka. Nyang meudeh nyang paleng pertama diikuti soe? Ureuëng syik. Mak jih, yah, pakon? Karena mak ngon yah ka geuikuti Rasulullah. Akhlak mak, akhlak yah lagée akhlak Rasulullah. Sehingga tinggai diikuti lé aneuëk. Maka jih aneuëk nyan ceureumen tanyoe, maka jih sidroe tu teuta-eu aneuëk teuh kana. Teuta-eu aneuëk teuh. Tahi droe kau. Nyan akai sang akai droe kau teuh ubeut. Hi deuh ta-eu, pakon deuh ta-eu, tateupeue, karena memang aneuëk nyan ceureumen tanyoe. Dan pendidikan pertama aneuëk geutanyoe dari keluarganya. Maka mulai malam nyoe, momentum peringatan Maulud Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka tateupeue sejarah kiban lahé Nabi. Nyang keudua, ka tateupeue peue hak-hak aneuëk geutanyoe nyang geupeugah lé Nabi. Kemudian, mari mulai malam nyoe sampai seterusnya, geutanyoe hidupkan sunnah-sunnah Nabi, akhlak-akhlak Nabi, mulai daripada lam keluarga geutanyoe, udeb bertetangga, udeb lam masyarakat, udeb dalam teumpat geutanyoe keurija, sehingga peue nyang tapeubuet, ho nyang tajak, buet geutanyoe lagée buet-buet Nabi sallallahu alaihi wasallam. Watée geutanyoe ka taturi Nabi, ka cinta teuh keu Nabi, ka tapeubuet lagée Nabi peubuet, bak masa nyan teumasuklah geutanyoe dalam riwayat nyang geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa orang yang cinta kepadaku, maka dia bersamaku di dalam surga. Mudah-mudahan taduek geutanyoe malam nyoe di teumpat nyang mulia nyoe, di ateueh kursi nyang amat sederhana. Moga Allah Subhanahu wa Ta'ala geubri rahmat karunia kepada geutanyoe, di antaranya adalah meurumpok syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan berkah acara geutanyoe bak malam nyoe neubi lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Amin ya rabbal alamin. Nyoe keuh nyoe nyang jeuet ulôn tuan sampaikan, mudah-mudahan na manfaat keu ulôn tuan dan keu geutanyoe dumna. Mudah-mudahan jeuet keu ubat dan jeuet keu peunawa, sehingga jeuet geutanyoe amalkan lam keuhidupan, sehingga teumasuk geutanyoe bandum ureuëng-ureuëng nyang geucinta lé Nabi. Watée ka geucinta lé Nabi, maka geutanyoe mandum akan sajan Nabi dalam syuruga. Amin ya rabbal alamin. 2 jeuem leubeh ulôn tuan dong ikeue ummi ayah nyang mubahgia. Mudah-mudahan na manfaat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.